Desde el mastín tibetano hasta el Louchen. Esto es top 10 perros más caros del mundo. En el número 10 tenemos al samoyedo. Este perro es originario de Siberia y se usaba para tirar de trineos, cazar y pastorear. También es un perro muy familiar, independiente, amigable e inteligente. Su pelaje blanco y esponjoso le da un aspecto muy bonito y tierno, pero también requiere mucho cuidado y cepillado. El precio de un samoyedo puede oscilar entre los $1,100 y los $1,650. ¿Qué les parece? ¿Les gustaría tener uno? Pues yo sí, pero tendría que vender mi coche para poder comprarlo. Número 9. Akita Inu. Es una antigua raza japonesa que para muchos nipones está considerada como sagrada. Inu significa perro en japonés y Akita es la zona de la que procede. Es un animal cariñoso, dulce, valiente y protector con los suyos. Seguro que muchos recuerdan la historia de Hachiko, el perro Akita Inu que esperó a su dueño fallecido durante años en la estación de tren, inspirando la película Siempre a tu lado, Hachiko. El precio de un Akita Inu puede variar entre los $1,100 y los $4,400. La verdad es que es un perro muy fiel y noble, pero también muy caro. Yo creo que me conformaría con ver la película y llorar un poco. Número 8. Dogo argentino. Es una raza atlética, fuerte y leal que se desarrolló para la caza mayor. En algunos países está catalogado como un perro potencialmente peligroso, pero con una buena socialización y adiestramiento puede ser un gran compañero y guardián. Su aspecto es imponente, con un pelaje blanco corto y unas orejas cortadas. El precio de un dogo argentino puede ir desde los $1,100 hasta los $6,600. Es un perro muy valiente y protector, pero también muy caro. Yo creo que me daría miedo tener uno en casa, no vaya a ser que me confunda con un jabalí. Número 7. Mastín tibetano. Es una raza originaria del Tíbet y una de las más grandes y antiguas del mundo. Este perro tiene un aspecto majestuoso, con una melena alborotada y un cuerpo robusto y musculoso. Su carácter es independiente, territorial y desconfiado con los extraños, por lo que necesita una buena educación desde cachorro. El precio de un mastín tibetano puede rondar entre los $660 y los $1,430, pero hay casos excepcionales en los que se han pagado cifras astronómicas por ejemplares muy exclusivos. Por ejemplo, en el año 2014 se vendió uno por casi $2 millones en China. Eso sí que es un perro millonario. Número 6. Chow Chow. Es otro perro chino con un aspecto muy peculiar. Su lengua azul, su pelaje abundante y su cara de oso le dan un encanto especial. Es una raza muy antigua y noble, pero también bastante independiente y reservada. No es un perro muy sociable ni cariñoso, pero tampoco agresivo. El precio de un Chow Chow puede estar entre los $3,080 y los $8,800. Es un perro muy bonito y exótico, pero también muy caro. Yo creo que me quedaría con un peluche de oso panda, que es más barato y más abrazable. Número 5. Cavalier King Charles Spaniel es una raza inglesa con un aire de realeza. De hecho, este perro era el favorito de la corte del rey Carlos II de Inglaterra en el siglo XVII. Es un perro pequeño, elegante y refinado, con unas orejas largas y peludas y unos ojos grandes y expresivos. Su temperamento es alegre, cariñoso y dócil, lo que lo convierte en un excelente animal de compañía. El precio de un Cavalier King Charles Spaniel puede superar los $15,400. Es un perro muy adorable y simpático, pero también muy caro. Yo creo que me conformaría con ver una película de Disney con algún perro parecido. El número 4. Rottweiler. Es una raza alemana que se originó como perro de pastoreo y guardia. Es un perro grande, fuerte y poderoso, con una mandíbula potente y unos colmillos afilados. Su carácter es leal, obediente y valiente, pero también necesita una buena socialización y disciplina para evitar problemas de agresividad o dominancia. El precio de un Rottweiler puede llegar hasta los $8,800. Es un perro muy fiel y protector, pero también muy caro. Yo creo que me daría mucho miedo tener uno en casa, no vaya a ser que me muerda la parte trasera. Número 3. Bulldog inglés. Es una raza muy popular en todo el mundo por su aspecto simpático y gracioso. Tiene una cara arrugada, unas orejas pequeñas y caídas, unos ojos saltones y una nariz chata. Su cuerpo es compacto y musculoso, con unas patas cortas y torcidas. Su carácter es tranquilo, afectuoso y fiel, aunque también puede ser testarudo e independiente a veces. El precio de un bulldog inglés puede oscilar entre los $2,200 y los $22,000. Es un perro muy divertido y entrañable, pero también muy caro. Yo creo que me reiría mucho con uno en casa, pero también tendría que ahorrar mucho para comprarlo. Número 2. Bichón maltés. Es una raza de origen mediterráneo que se caracteriza por su pelaje blanco y sedoso.
Es un perro pequeño, elegante y delicado, con una expresión dulce y vivaz. Su carácter es alegre, juguetón y muy cariñoso con sus dueños. Es un perro ideal para vivir en apartamentos o casas pequeñas, ya que no necesita mucho espacio ni ejercicio. El precio de un bichón maltés puede variar entre los $880 y los $27.500, dependiendo de su calidad y pedigrí. Es un perro muy lindo y tierno, pero también muy caro. Yo creo que me enamoraría de uno a primera vista, pero también tendría que vender mi casa para poder comprarlo. Número 1. Louchen. Esta raza es originaria de Francia y Alemania y su nombre significa pequeño león en alemán. Es un perro de tamaño pequeño a mediano, con un pelaje largo y suave que suele cortarse al estilo león, dejando la parte trasera del cuerpo casi sin pelo y la parte delantera con una melena abundante. Su carácter es alegre, inteligente y afectuoso, lo que lo convierte en un excelente compañero para toda la familia. El precio de un Louchen puede alcanzar los $33.000, ya que se trata de una raza muy rara y exclusiva. Es un perro muy original y curioso, pero también muy caro. Yo creo que me quedaría boquiabierto al ver uno, pero también tendría que ganarme la lotería para poder comprarlo. Y hasta aquí el top 10 de los perros más caros del mundo. Espero que les haya gustado este video y que hayas disfrutado con estas razas tan especiales. No olvides comentar y darle me gusta a este video. Y si te gustó nuestro contenido no olvides seguirnos en las redes sociales, búscanos como @barbarojatops.